Nja ya mubiashara Moses Lichoro yugite yo itithirwe akijukia watho njarene ciayo kana kinya kuriiria kwithwa na kwinyangwa kwa into biao. Akiaria na mwandiki wetu wa nteto Dennis Mugendi, Lichoro augite miario iria igutambwa ati akaria ni urongo, akiuga we arithingatira watho kenda kwona kioto niuntu bugwati mbaru ni akari ba Kaboito, akiuga kiria kia bata ni antu gukaraniria amwe na kugia ngwataniro gatigati kao. Kinya nyuma ya kwinyangirwa into biawe bia mamilioni ja mbeca, birio nyomba ijiri cia kumama cia ngoroba, manduka jamanene, ngari, miunda ya miraa na bingi bibingi nturene ya Kaboito, wandini ya Igembe East, ndene ya Igembe Central, na kumutiga atiga antu, ariuga we atiriria ta uria bamwe bagutambia ugua kiri akari, nteto iji atigirite watho buthingate mukondo. Kwina propaganda ikwendelea Kaboito. Ukigua muntu akiuga, "Lichoro naite ku revenge, nabangite gwithia micii yetu, naite na kirindi akurathana, ngakurana." Mwanka gwatuika kwi antu bakura micii batikumama. Ukoona kaana ka mwekuru akamata twana twake aita kwitha githakene. Nontu bokira Lichoro aita kwithia kwoo. Ka nkwenda ubwira uuni, ndi muntu wa Murungu, ntienda nyumba ya muntu ithua ana ba muntu bara thina, bara bakwa barite thina becoa kumama. Ntienda mono, ntienda ngwe muntu yenyangua. Family iu ira thina, bara family yakwa ite thina kurukira mantu agwe nyangi bwa gisiasa. Kwa kugwatwa ni uria aki ari na maitia. Ari ba Kaboito ni acore bakwa, twi nabo miaka imingi muno, na kinya bari kundine ria kwithia into biakwa, ka bakamatwa kwa inya baita kwithia into biakwa nontu bwa mpuro. Bauri kuma Kaita, mantu ati ya mweri umwe, i mantu aturagubangwa. Kwou muntu uria wa Kaboito ari kuo, wankumenya, ari kuo nontu bwa kwithira we, kakamati neekira mpuro. Indi kwina bara betwa Seven Brothers, kwina timu iria nginya ikara nthi kubanga nakuo nthi kubangairwa. Bau bonthe no mwanka sheria iyukie mukondo jwayo. Ni untu bwambi, muntu akubwithia makosa, utibati kupunish kaana kanunu gatuma bukuri. Kwina antu bangi nabo baigua polisi niijite, baciithia bo nika bakutheta au bangi. Polisi iketha kwi muntu ite kugwata, igwata mwiji aki. Uria wengwa usikire na kwenyanga into bia itha. Ti muntu wethe utina makosa. No kwona ukira kuiya maua, ukethirwa utari wokwa, iyo maua, uria into biaku, inama, ruke itukwina bangi ba, itukwina na antu ba Kaboito, iwe itwai na antu ba Kaboito, na twakethania nabo, tuti uthu nabo, ura aki twina, tukwenda guthita kisheria, ni mhalifu, ura wenyanga into biakwa aki, uti ungi. Antu baba bathithiri kitendo kira, ti antu bakua bena nkoro ya umuntu. Iria i kitendo kia unyama, nontu into bira, ka into bira, tika Lichoro abionete nthi. Bira ni into bi muntu aritite ruuji auriti into biawe, na irio tukua antu baba bathithiri kitendo kira, kira i kitendo kia unyama, na yo ontu tukua ontu nthi yetu ina sheria. Utiumba ukira uti mhalifu. Ukethirwa we uti mhalifu, utiumba ukuuria, na utibia ukoorua. Indi bara batikurara kwoo na bara ene baurire, ni wahalifu bau baurire, na thirikari nio yabayukiria hatua, ti Ntwacoro. Yes. Ntwacoro etire gi thirikari imugwatia kucwaa. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, Igembe, kaunti ya Meru.